Борон-борон заманда, яқты дөньяла, караңгы күләгә күк бер бай яшәгән ти. Беркем дә уны үз исеме менән йөрөтмәгән. Комһызлыгы, харанлыгы өчен уны Харанбай дип кенә йөрөтер булгандар ти. Бердән бер көнде Харанбай ярминкәгә барырга йыенган. Иртүк торган да, юл азыгы итеп нимә алырга һуң? Дип баш вата икән был. Ә үзенең юк нәмәһе юк икән ти. Харык, кәзә тиһеңме, тавык, каз тиһеңме, бөтәһе лә төвәл 1000 баш икән ти буның. Оны ла төвәл 1000 бот булган. Юлга бер казы һуеп алһам, 999 баш кына кала. Бер тавыкты ойһам, шулай ук 999 гына каласак. Бер бот ондан икмәк бешерткән хәлдә 990 бот кына кала. Берәй харыкты һуеп, итен бешертеп алыр инем. Быныһы ла 999 баш кына кала. Мына бит, байлыктың тәвәл исәбе югалырга гына тора. Ни эшләргә һуң булай булгас? Дип башын баткан ти Харанбай. Үзенең генә башы йитмәгәс, Харанбай үзе кебек бай эштән сыккан Харан күршеһе Дәүләт байга кәңәшергә барган. Ул да ярминкәгә китергә йына икән. Харанбай унан: "Ни эшләргә инде күрше? Юл азыгына нимә алырга икән?" дип һораган. "Тапкан икән баш ватыр нәмә. Тот та Зиннәткә үзенең казын һуйырга куш. Ул минән ярминкәгә ултыртып алып бар әле" дип һорагайны, дигән күршеһе. Быга бик куанып, Харанбай ярлы гына күршеһе Зиннәткә ингән. "Зиннәт күрше" дигән ул өйгә инер инмәстән. "Һинең ярминкәгә баргың килә икән, юлга азык итеп казыңды һуй да, киттек әйдә Дәүләт бай менән өсәүләп" дигән. Зиннәт агай үзенең бердән бер казын һуйырга теләмәһә лә, ярминкәгә барырга аты юклыктан быга риза булган. Зиннәт агайдың һуңгы казын һуйдыртып алып, Харанбай уның күршеһе Дәүләт бай каз ияһе Зиннәт агай өсәүләп сыгып киткәндәр. Бына улар кунып китергә дип бер авылга туктагандар. Харанбай менән Дәүләт бай ниндәй генә хәйлә табып, казды бүлешмәй-нитмәй үзем генә ашап куярга икән дип уйлай икән. Хәйлә эзләп күп баш ваткандан һуң Харанбай: "Кем дә кем иң һәйбәт төш күрә, шул кеше казды үзе ашаһын" дигән. Быга бөтәһе лә риза булып йокларга яткандар. Харанбай менән Дәүләт бай нисек итеп был икәүҙе оҫтараҡ алдырға ла, бөтә казды бер үҙем генә ашарға икән дип төнө буйы баш ватып сыҡҡандар. Тик таң алдынан гына йоҡлап киткәндәр ти. Иртәнсәк Харанбай башлап үҙенең төшөн һөйләргә тотонған. "Их, юлдаштарым, мына ниндәй һәйбәт төш күрҙем мин. Өйөмдә мамыҡ мендәр өҫтөндә ултырам, имеш" тим. Бер ваҡыт мин һиңә әйтәйем, пар юртаҡ киккән бер кеше алдыма килеп туҡтаны ла: "Хужа өйҙәме?" дип һораны. Мин уға ҡаршы сыҡтым. Теге кеше: "Киттек, Харанбай, мин һине алырға килдем" ди. Ултырҙым да китеп та барҙым, имеш тим. Ҡараһам, теге кеше мине туп-тура ожмаҡтың үҙенә алып килгән ти. Ундағы донъяны мин һиңә әйтәйем, әкиәт итеп һөйләп тә, алтын менән яҙып та бөтөрлөк түгел. Ҡайҙа ҡарама, хуш йөҙ бөркөп торған төрлө сәскәләр, ҡыҙарып бешкән алмалар. Һарғалай инде, өҙөлөп төшәм тип торған хөрмәләр, әллә ниндәй емеш ағастары. Ә ағастарында, мин һиңә әйтәйем, аҫыл ҡоштар һайрап тора ти. Теге мине алып килгән кеше: "Харанбай ағай, әгәр һиңә оҡшаһа, бөгөндән башлап ошонда торорһоң" ти. Оҡшамаған ҡайҙа инде ул? Төштөң бына ниндәйен күрҙем мин. Харанбайҙан һуң үҙенең төшөн Дәүләт бай һөйләп бирҙе ти. "Ә мин төшөмдә буҙ толпарҙа атланып остом" ти. Дәүләт бай: "Толпар мине күккә алып менеп киткән, имеш" тим. Ҡараһам, мында донъяның иң бай, иң затлы кешеләре йыйылған икән тим. Улар мине: "Дәүләт бай килгәндә, Дәүләт бай килгән" дип арҡамдан һөйөп кенә йөрөтәләр. Өрмәгән ергә ултыртмайҙар.
Шунан булар мине һайларга тотынды. Өстәлдә ниҙәр генә юҡ. Йәнең ни теләй барыһы ла бар. Монда күгәрсен һөтө генә юҡ иткән. Тип тора инем, уныһын да килтереп ҡуйҙылар. Мындай һәйбәт төштө донъяла берәүҙең дә күргәне булмағандыр. Төш һөйләү сиратты Зиннат ағайға килеп туҡталған. «Йә, Зиннат, һин ниндәй төш күрҙең?» дип һораған ике һаранбай. «Һорамағыҙ инде», тигән Зиннат ағай. «Һеҙ әйтәһе лә түгел, икегеҙ ҙә бик һәйбәт төштәр күргәнһегеҙ. Миңә ошо арба янында бер үҙемде ҡалдырып, берегеҙ ожмахҡа китеп барған, икенсегеҙ күктә йөрөгән. Былар, мин әйтәм, мындай һыйлы ергә бер барып эләккәс, тиҙ генә әйләнеп ҡайтмаҫтар әле. Һеҙҙе көтөп ултырһаң, ҡаҙҙың да бурһыуы бар. Өҫтәүенә бик асыҡтырылған да инде. Шуға күрә ҡаҙҙы үҙем ашарым да ҡуйҙым. Һеҙгә ана муйыны ғына ҡалды». Быны ишеткәс, Һаранбай менән Дәүләтбай ауыҙҙарын асҡандар да, бер һүҙ ҙә әйтә алмай, бер-береһенә ҡарашып, ҡатып ҡалғандар ти. Шулай итеп, ике Һаранбайға ҡаҙҙың Зиннәт ағайҙан ҡалған муйын кимерсәген кимереп кенә ас йөрөп ҡайтырға тура килгән ти. Оҡшанымы әкиәт, бәләкәстәр? Әйе, оҡшаны. Улайһа, хушлашайыҡ. Һау булығыҙ. Хушығыҙ, дуҫтар. Әйҙәгеҙ. Әкиәт оҡшанымы? Әйе. Арынығыҙмы? Әйе. Ой, егеттәр арыған, ҡыҙҙар арымаған. Нисә булай?